Addasiad o ddrama nes I sgwennu dros 20 mlynedd yn ôl yn y Saesneg yw Nos Sadwrn o hyd ar gyfer yr Eisteddfod Genedlaethol yn Gaerdydd y llynedd. Mae'n adrodd hanes dyn yn ei ugeiniau sydd yn byw yn y ddinas a sy'n chwilio am gariad. Mae'r ddrama'n sôn am berthynas hoyw, mae'n sôn am ddyn ifanc hoyw yn syrthio mewn cariad ac wedyn yn dod wyneb yn wyneb â cariad gwirioneddol am y tro cyntaf. Sbardun y ddrama oedd stori o'n i wedi clywed am ymysodiad homophobic yn y ddinas. Ac wrth gwrs mae'n amser chydig bach yn, sut ydyn ni, fregus o ran gwleidyddiaeth hoyw ar hyn o bryd. Da ni wedi dod o le pell yn amlwg iawn. Dyw pethau ddim yr un peth heddiw ag oedden nhw ddegawd yn ôl. Dwi'n siŵr bod yn lawer iawn haws i bobl hoyw erbyn hyn ddod allan a byw bywyd yn agored fel pobl hoyw, wahanol i pan o'n i'n dod allan. A beth sy'n ddiddorol erbyn hyn wrth gwrs, achos fi wedi mynd ati i ail sgwennu'r y ddrama, mae cymdeithas di newid siwrt gymaint yn yr 20 mlynedd diwetha. Oedd dim ffonau symudol i gael pan o'n i'n byw yn Gaerdydd. Oedd dim apps i gael lle mae pobl yn gallu chwilio am gariad a ryw ac yn y blaen fel sy'n digwydd heddiw. Felly oedd y drafft cyntaf o'r ddrama yna yn adlewyrchiad o y mywyd i yn y ddinas, ond erbyn hyn dwi'n gobeithio i bod hi'n adlewyrchiad o be mae fel i ddyn sengl sy'n byw yn Gaerdydd a sy'n mentro i'r byd carwriaethol. Mae hi'n sioe hapus iawn ar un olwg. Mae yna lot o gerddoriaeth yn hi ac mae perfformiad Sion Ifan yn arbennig a dwi'n gallu deud hynny achos mi welis i'r perfformiad yn ystod wythnos Eisteddfod yng Nghaerdydd mis Awst diwetha.